Hai teman-teman, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like ya. Jangan lupa dipencet tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah. BP kan Bambang Pamungkas. Eh, dah tong tong. Itu mah Mbappe, boy. Mbappe bukan BP. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Teman-teman, jangan lupa nonton Kroasia versus Maroko ya. Gak sabar lihat Hakim Ziyech ngegolin gawang Kroasia. Eh, apa-apaan nih? Main gol-golin aja. Dikira Kroasia tim cemen apa? Ya ilah Cang, emang gampang kali ngegolin Kroasia. Buktinya aja dibantai 3-0 sama Argentina. Bener tuh, Cang. Semifinal kemarin tuh kayak latihan aja buat Argentina. Waduh, sembarangan bener nih bocil-bocil. Kagak tahu apa kalau Bang Kodrik marah bisa-bisa 10-0 ntar Portugal. Bang Kodrik siapa be? Lah, itu gelandangnya Madrid, boy. Modric be, Modric, bukan Kodrik. Ah, udah same aja. Kodrik ke, Henry ke. Alah aja, boy, ame orang tua mah. Eh, bocil. Nih, aye kasih tahu nih ya. Waktu aye masih muda, aye ini pernah di timnas, Cil. Beneran be? Bener, boy. Lagi kapan babe bohong ame lu? Keren bener dah, Cang Ondel. Percayaan aja lu. Emang, Cang, dulu posisinya apa di timnas? Aye itu yang nanggepin bola di lapangan. Oh, kiper be. Ya, kayak gitulah, semacam kiper gitu. Keren, Cang. Ya ilah dul, keren-keren mulu. Dulu nomor punggung babe berapa? Kagak ada, boy. Kok bisa nggak ada be? Ya kan babe bukan pemainnya, boy. Terus di timnas Encang ngapain? Aye itu yang ngambilin bola kalau ada yang keluar lapangan. Terus aye kasih deh ke pemain. Lah, itu mah namanya anak gawang be. Boy, boy, lagu-laguan babe lu. Aye curiga, palingan juga itu di timnas Zimbabwe.